Okay, what I'm going to say today makes me angry. And now you are wondering and asking yourself, what is it that makes Fortunate angry? We've never seen her angry. Okay, there is this thing called friendship. Okay, this thing is formed by friends. Well, and it is faked by enemies. Well, as you know, friendship is fenced by many, but a lot use concrete fence to cover their lies. Whew. Ah, bosocabanga ukuthi mina ngisho inkondlo. No, ngeke. Mina ngimake sure ukuthi nginetabo abosonkondlo. You know the stage sibe sabo. Mina futhi kude lengingakusho futhi mina ngisuye sonkondlo. Anginibingele, babukeli behlelo leni elihamba embili naleni lithandzako, Tandla Nenkhondlo. Libito lami ngeke nginguFortunate ngowamabuza. Uyathi mos ukuthi nasobona futhi kwendekani. Uyathi mos ukuthi it's poetry and it's time for you to learn new things and it's time for you ukuthi ukhumbule lithalenta lakho, yabo. Lo seluchilitela lapha, angathi ukuthi yini nemfo lo uvama kulivalela ngayo, uyabona mos. Uyayati mos. Angifune bese sengicala ngisho ukuthi ngifihlote bamfulana ngeteloko. Kepha-ke mbukeli, uyati ukuthi la ehlelweni lakho Tandla Nenkhondlo sikulethela sonkhondlo kanye naloyo wena umsebenzi wetandla. Angeke thina bese sesikulethela sonkhondlo nasonkhondlo ngasiyaganga. Kepha-ke thina sikulethela sonkhondlo naloyo lo wenda umsebenzi wetandla. Sinaye-ke sonkhondlo wethu naloyo wenda umsebenzi wetandla namuhla. Sonkhondlo wethu ngisamukeliso. Utomuva ukuthi Samukeliso ne-poetry. Ngiyakwati wena wasenzaweni yangakibo, uyazi ukuthi Samukeliso bekavama kuhlabahlabela, but nyalo songisonkondlo, ungamjaji. Sonkhondlo, ungisonkhondlo, sengicale ngithi sonkhondlo, sonkhondlo, sonkhondlo lo ngisamukeliso. Kuveleke mbukeko ukuthi Samukeliso uthi poetry yini futhi ufika njani ka-poetry futhi ufise kuchube kanjani nayo i-poetry. Don't give up. Don't give up and don't give in. There's always an answer to everything. This, my friend, is for you. The trials that you face and the dreams that you chase, you're behind in your race and you're straying from your pace. Your mind is scattered all over the place and you're desperate for space. Little did you know, this is your time to embrace. Don't give up and don't give in. There's always an answer to everything. So don't sit hour after hour while your tribulations tower. Don't forget the countless blessings every reach you have been showered. Find your strength and your powers to rise above the cowards. Be like the flower that give off its scent when it's crushed and devoured. Don't give up and don't give in. There's always an answer to everything. We tend to hide what's inside and waste time on what could have been. Isn't it a key to believe in our own identity? Your past brought you here and this is where it'll begin. Don't give up and don't give in. There's always an answer to everything. And yes, life can be quite a mystery and the key to success doesn't come free. But if you believe that this is all decreed, then what will be, will be. But I guess not everything that we wish for is always guaranteed. But your efforts won't be fruitless. Don't ever think you're useless. We all serve a purpose. So please, don't feel hopeless. Don't give up. Don't give in. There's always an answer to everything. We tend to forget who created us and molded us and made us human beings with the details and fashion of DNA and genes, who gave us the mind to judge our own actions and routines by all means. Don't give up and don't give in. There's always an answer to everything. So repel negativity with positivity and watch life bring every single possibility and have an attitude for gratitude. And if you want to be happy, that's exactly what we're meant to do. Don't give up and don't give in. There's always an answer to everything. Mbukeli, senginaye Samukeliso Magagula lo ngisonkhondlo wethu namuhla. Uyati-ke mbukeli ukuthi bosonkhondlo abakavami nje kuba njengaSamukeliso, akusinje Samukeliso Magagula, but ungiso and so the poet. Kepha-ke utawuva ngayo ukuthi ungubani, ufika njani phindze ekubeni ngisonkhondlo, ngoba uyati ukuthi mina bayaye babe nako lokhu ngiwarisha ukuthi these people, they are now poets, bafika njani ekubeni bosonkhondlo. Samukeliso, welcome to the show. Umbukeli-ke ufisile lokukwati utetfule wena kwekuthi ungisamukeliso, uqhamukaphi. Okay, ngiyabonga. Igama lami ngingisamukeliso ngwakamagagula. Ekhaya kithi kusenkambeni. So nginalo-ke ligama lebunkondlo, ligama lami lebunkondlo ngisemi.m. Yes. Okay, semi.m. Ufika njani ekubeni ngisemi.m? Kusho ukuthi nje mangicala kubhala 2012, ngoba bekuyi-concert yasesikolweni, emajaji lebekakhona lapho bekangakhoni kubita leli gama lami lelithi Samukeliso. Manje njengoba banalobukhuni lobo-ke, bathi hhayi. Asimbite Semi. Then ke lo dot M umelela sibongo sami, Magagula. Oh, that's nice and creative. Okay, uyacala 2012 kwenta poetry, bo recite or bo submit lokubhalile? Bengibhala ngiphindze ngirecite. Okay. Ngaluphi lwimi? English or Siswati? Bengihlangahlanganisa ngoba cishe ngathi ema languages lamaningi, sikhona neSisuthu ekhathi, sikhona neSitswana, sikhona nesiXhosa, sikhona nesiZulu, kuyashiyashiyana, neSiswati ngiyabhala ngaso. Okay, so from 2012 wachubeka ne-poetry throughout, noma kwaba neminyaka lapho khona uthi, "No, what, let me just pause, ngidabuye ngende poetry"? Ngingathi angeke ngize ngithi ngaphoza ngalokuphelele, but kukhona isikhathi labo khona bese ngingasa recite in public ngoba bese kukhona lese bengikwenda lapho ke, ngoba ngiphindze ngishuthe tifombe, ngiphotograph. Yeah, so kuba khona isikhathi sometimes lo kuthola ukuthi angisakwendi lokho, ngisemile, but akusho ukuthi umuntu makete na something athi angibhale, ngeke ngibhale. Okay, kahle kahle u-storyteller. Precisely. Okay, so you being a storyteller, ubhala ngani? Yini imfolo lo yayuthi nawe uyibona uthi, "You know what, this is me, I can write ngalokho"? Ngiyawuthanda ukuthi kuhluka kancane ke. I-poetry yami ayikasekelwe etintweni lengitibonako, angiyidzingi inspiration yokuthi mhlambe ngibone litshe bese sengiyabhala, noma ngibone umfula ngibhale. Ngibhalana noma ngangani lofuna ngibhale ngayo. Uma utanje nalokuthite ukuthi nginemshado ngifuna kubhalela, ngiyakhona kubhala. Bhala ngetinzanzane, ngiyakhona kubhala. Bhala ngamake, ngiyakhona kubhala. Ngingena eticathulweni tanoma ngangibani. In combat for my passion. They said that I would never make it, and such words left me cogitating, not so to ever mention the kind of tension that I ended up in. They went on to say I was pathetic, and such words left my heart soaking. It was as if I had been immersed into a deep pool of frustration. I had no choice but to start relenting from the love of poetry and its passion. But with the least passion remaining, I felt the zeal of poetry arising. It was harder than I was expecting. It eased and cooled my emotions. So my love for poetry shall remain still, and my heart shall keep on rejoicing, since poetry shall be prevailing. So yini ke le yenta wena ukuthi ube ngilo sonkondlo longuye? What motivates you each and every day to be the poet that you are today? Ngathi ngumuntu lothanda kwi-art, ngithanda i-art. Then lokunye ngicabanga ukuthi ngiyaye ngaso sonke isikhathi ngicabange beyond imvo nje lethite lengiyibonako. Ngiyaye ngithande kuyibeka ngalenye indlela mhlambe lehlukile kunekuthi ngikhulume ngendlela lefanako. Angithandi i-routine, uma ikhuluma kuba ngathi ufunzile lemvo, so uhlale uyisho ngaso sonke isikhathi. Njengana ngivusela ngalinye ilanga, ngifuna kuvusela ngalenye indlela lethite, so yeah, kuyimvo le kanjalo. Okay, so yini ke le kwenta uhluke kubo bonke bosonkondlo? Sebaningi bosonkondlo lesibe nabo ehlelweni. Yini ke le tawenta samukele sokuthi yena ahluke from the other poets? Ngicabanga ukuthi nje kwakona lokuthi ngiwasenkambeni, mhlambe lo munye usenzaweni lethide kanjalo njalo, unemfula wakhe lohlukile, nami nginewakami lohlukile njalo njalo. Sibone itinto ezihlukile ekuphileni, so lokho kungenta ngihluke mhlambe ngandlela thile. Okay, so neminyaka ke lethe kuba miningana ka poetry, are you helping other poets, noma uthi, "You know what, guys, poetry, it's a God-given talent, I can share"? Ngiyabasida kaningi. Labafikako kimi ngasikhathi, labanye bayaye bathi angiba-edithele sami kule ngikhona kwenda, then nalabancane nje labathanda ukubhala ngiyabakhuthata ukuthi, oh, ungabhala kanjani. And lokuhle ngepoetry, akudingi ulandzele line lelithite lemumvu, ungabhala nganoma ngangiphi indlela bese udakhela yakakho indlela lensha kunekuthi uloku uhambe endleleni yinye. Education. I was born in times of copious success. I needed support to conquer distress, but all that I had was a mind full of thoughts. I tactfully asked, "What does future hold?" Mindful of time and hopeful to rise, I had to decide, but dearly had to be wise. Education seemed hectic, so I had to play nice, but I had to be keen, for it was my key. Embraced with the light, I made it out to the light. Desisting dismays in narrow pathways, I prayed, and God paved my ways. Now with the light, I could find my vision. Like trash in a bin, I debased all deceits. Education selection made me accomplish my missions, and so I could rise with eased up emotions. The fantasies and the fame will never be lame or else be delayed, for I will. attain, the good things be laid. Kukhutsata-ke the other poets at home laba ngadethembi ngoba ngiyanati nine nima-poets, but nibanako lokho bese sewuthi, "Aish, me being a poet, eish, I'm scared they're going to judge me." They won't judge you. Samkeliso, ungabakhutsata uthini-ke bosonkondlo bethu labanawo kwesaba, but bafisile, bayatibona mani bama-celebrity, bayatibona baphumelela, bayatibona bemela pha kuma-events ba-recite? I think ma unale passion ngekhathi kuwe, kufanele kube i-drive yakho beyond anything and everything, ngoba uma ngabe le drive yakho kutaba ukuthi ufuna nje kuba famous, kuyaye bese kuyakulimata ngandlela thile, ngoba utawecala etinye titeji lokungafanele. Kodwa ma ulandzela le passion yakho, then with time obviously utawuba ngiloyo muntu lofise kuba nguye. So ngingakhutsata nje ukuthi balalele emakhaya, ababhale labo labanesifiso sekubhala, abachubeke babhala, futhi uma kunelithuba, noma ngabe bancane kanganani bantfu labakhona, abakusherishe loko lebanako. Mhlambe, who knows, someday bataba ngiloko lebafise kuba ngiko. Okay, kuvulwa tikolo-ke, Samukeliso, kulamalanga. We have parents, kunebantfwana labatsandza ukuba bosonkondlo or labafisile kuba bosonkondlo, but nangu lo mntfwana uhlala nemtali. Ungasicelela uthini kubatali emakhaya labanebantfwana who have talents? Well, ngathi abavumele ukuthi ba-outshowe i-talent yabo, baphindze babasekele ngale bangakhona ngako. Uma ngabe bafuna ama-aids lathide kuze bayende bayi-perfecte i-poetry yabo, abende loko labangakhona kwenda, ngoba i-poetry iyabasita abantwana, ngaphandle nje kwekuthi mhlawumbe basuke bajabulisa lo muntu lebasuke barecitela yena, baphindze futhi ngekwabo basitakale. Kubhala kukwenta uvele relief lethite. Labantwana labaningi ba undergo ama cases wherein babhulishiwe and all that, but uma babhala, bamvumela abhale lo mfana, kancane kancane uyazola. Okay, we do want to support you, Samukeliso. Nembukeliso yasho lapha ekhaya ukuthi, "Hayi no, ngiyamdzinga Samukeliso emcimbini wami, ngiyamdzinga mani nginangumfana wami ekhaya." Ukuthola kanjani kumbukele? Likhona likhasi-ke lenginalo ka-Facebook, Sammy's Poetry. Lo Sammy, spelling sakhona ngu-Sammie, lokusho ukuthi poetry-ke. Ungithola lapho. Ngisete kwanyalo Instagram page, but ngiyaphosta nakhona ema-videos, so ma ufole le link lena yaka-Facebook lo, ma walandzela leli page lami, kutawuba lula ukuthi bese uyangifola. All right, thank you so much, Samukeliso, for your time. Kubonga mina kakhona. Alright, mbukeliso tivele ke ngaSamukeliso the poet. Ushito wathi ungisam.com. Angathi ukuthi ngisho kahle yini, but ke utawuva wena ukuthi Fortunate Nciso ushito kabi. Kepha ke nami ngidabe ngingatende, uyabona ngayo ukuthi kudingeka ukuthi siyonathi mind sibahlole titolo ungayinzawo, sitawuchubeka nalo hlelo. Mbukelo lihlelo lakho lolithandayo nalelihamba embili, Tandla Nenkhondlo, soluhlelisene nathi-ke, and siyajabula lokuthi wena mani udecide ukuthi hhayi mani utohlala naye sakho semayindi lapha, uhle uthi uthele eglasini, ungasukumi ngoba wasukuma yo utoshiyeka, and awukho ready ukuthi ushiyeke namaphepha emasidi akhe yabo lawo selwabekile lapha. Yangichaza mani, kepha-ke namhla angithi nje angicolise, ngeke size sakhe tihlanzi, yabona mas na ungasathi-ke sihlanzi licansi namhla, ngeke size sakhe tona, sitabe sidrawa. Ngiyathi mani ukuthi sokuqalile wena lo draw, uyaqala uba ngibetha sota sitshela nathi uthi, "Yabona Fortune, mina ngiblind ngekudrawa nyalo, futhi sengiready ukuthi babukeli bangisupport." Nawe wena mdalo nemfana lo draw wakho, ngiyathi ukuthi awusa mana umshiza awusawuphakamisi kakhulu, so yathi ukuthi umfana makalapha uyayenda le maths, uyayenda le social, phindze uyachubeka uyadraw, uyatimisela. Le ngikhona khona-ke namhla mbukeli ngisemandabeni, nginemvebi wethu mani lofunza lapha eSiphocosini High. Utawutisho kena ukuthi ungubani, ngoba mina ngivame ukuthi bese sengisho bami bathi, "Hayi man Fortune, ushito kabi man, you know me, I'm a creative, you know me, I have a stage name." Yo, bese nami sengiyacakeka ukuthi ngingawu introduce ngithini. Sikubingelele ehlelweni, sikwemukele umbukeli, kuyajabula kuba nawe. Mina sengishito ngathi, ngeke kube ngimana, ngeke ngibe ngibethawe ukuthi ngiku-introduce. Utawutisho wena ukuthi ungubani, wakabani, uchamuka kuphi? Ngiyabonga, Sis Fortunate. Igama lami ngithabo Ngwakashonga. Ngihlala eMantabeni njengoshilo. Ngifunda Siphocosini High School, Form 5. Ngingumdwebi, ngidweba ngepenseli. Ngenda i-art lebitwa ngathi i-realism. Okay, not realism. Okay. Sike mhlambe ngachazisa i-realism. Yes. Yes, realism art is some form of art which focuses, meaning like it portrays people or animals or things as they are in real life. Okay, lokusho ukuthi Fortune ungamdrawa abe nje ngoba nje. Njalo, Oh wow, that's nice. Njengoba njalo. Okay, uqala nini ke kudraw? Dweba, okay, ngaqala benga grade 4, like ngiqala kudweba nje lokudweba ezesibantwana, like most bantwana siyayisithanda kudweba, especially bafana. For me, I felt like it was something else because the first time ngaqala ngakhona and ngajabula, so ngaqhubeka ngakwenta, but I was drawing ama-cartoons, animation from grade 4 up to grade 7. Labo lokuma-animation boGoku, Super Strikers. Those were my favorite, bo-Medikits. Like I would draw the whole comic book. Like, until then wathi ngifika form 1 nakhona I drew the whole, but from 2, from 3 ngayekela. Until form 4, 2012, it was COVID ke, kwabe sekuqala COVID, but bengingadwebi lapho. March. Boso focus etincwadzini nje. Encwadzini, then kwaba nale pandemic, sahlala ekhaya, officially ngasho angathi uma ngathi it was lucky for me or it was a pandemic for, but I was lucky because I had all the time and ngakhumbula ukuthi okay, ngine-talent, so I spend the whole time ukuthi ngente lona because besingayi esikolweni. So ngaqala-ke ngadweba, ngaqala lapho and I wasn't good, but nje I'm glad ukuthi ngaqala lapho. Okay, now uqala ke udrawa nge-COVID, udrawani? Are you still drawing lama cartoons lobo wadrawa way back noma seyaqala nyalo uthi hayi mani, ingxenye sengayidrawa drawa nenthaba iphume ibe njengoba ngiyibona? Okay, ngaqala ngako, but then one day ngathi ngingena ka-Facebook, social media, and I saw like people, shothi umuntu, like people, ama-artist apost imisebenzi yawo, like ama-drawing, but the first I couldn't believe ukuthi okay, ngaba possible ukuthi ungadraw, because I thought udraw nje is just drawing ama-cartoons or timoto. That's what I thought art was, but then ngangibona abantu badraw abantu nje banjani, I was like, wow, nami ngiyafisa ukufika kule level leyo. But yeah, kube kulukhuni because like kube kunama-challenges, like bengingedwa, at the same time ngidoubt because I was like, okay, ngakuzama instead of drawing ma-comic books, then ngaqala ngafuna tithombe tebantu nje, rekhani thatha imagazine, then uzame ukudraw lo muntu, and bekulukhuni because okay, ngathi nangikwenda I thought it was easy, but ngathi nangikwenda ngibathi ngiyakhombisha lo msebenzi, ngithi ina man, akulungi. Akusiko. Yes, but I realized also, okay, maybe it was the material, or maybe bona bafunza ngcono, or maybe, but I didn't know what the problem was. But I was like, okay, bengisebenzisa HP until ngaka-Google-ke, ngabuka into, ngaqala ngafunza tifundzisa because bengide umuntu ongangifundisa kude was alone, and ngilanza lento kude ama-artist maybe singa-associate nawo ukuthi okay, mhlawumbe isidebe, so bengingedwa. Okay, naku uya invest umnyaka wonke uyadrawa. Khona yini obalayelako ukuthi uyati kuthini, nami ngihlale ngilike lapho umsebenzi webamfu bo Facebook. Wenda njani ngalo wakho, bakwati njani Thabo? Ngoba phela mina nje ngeke sengibe happy ukuthi nangithabo umnyaka wonke, Thabo uya invest, ayahamba uyothenga sketchbook, uthenga ama pencil, uyadrawa. Wenda njani? Ngokuqala bengisaba lokuphosta because angisho uba naloku ukuthi eyi. Batangihleka. Yes, kuba nalo. So ngisaba but then ngathi ah, angipost, and people bebakhomenta-ke basho ukuthi, and luckily other artists khona la kangikhona bese bacomment like sebasho ukuthi okay, ushoda ngalana, ushoda like kanjalo nje, sebasho ukuthi okay, nangalungisa lana, wente lana, ukhale wente lana, kaso kaso, wente kaso, bengilithola kanjalo-ke. Then I will go through lama-comment ngibuke, nakhona bengingekho udesi kangako, but I was happy abantu bakhomenta. Nalakhaya no, lakhaya bangisupporta, then baqala babona ukuthi no, kuhle le nto le. Bangisita-ke nabo, bangikhethela leyo mithi because not every pencil yaphela, ngifuna le lenye, so bangigedela, bangithengela-ke laba wakhona because bekukhona, but unfortunately i-C&A yavalwa ngalowo mnyaka, so yaba ngekho. Then ngaqala ngayo Websters, nakhona lama-pencil hhayi ukuthi bekagcina ku-6B, but nyalo bese ngiwathi ukuthi okay, ayaqhubeka afika bo-14B na other material nje la maningi kakhulu, but sengithi angiwatholanga e-C&A. Ngifaka ikhathi nje ngiyabe se-kneadable eraser kube blending stamp, then ngaka-YouTube ngafike ngaqala ngabuka ukuthi okay, if lama-pencil angakhona, how to make them wakha kanjani. Fortunately ngakhona ukutakhela i-blending stamp mina. Okay, that's nice. Sebenzisa amaphepha because barole amaphepha, so ngaqala ngabuka ama-tutorials ngento ama-blending stamp, ngatakhela kneadable eraser nayo, ngaqala ngatakhela, ngithathe lapho-ke ngiyende phasi, ngiyende ngaletani, like edo, like uyende uyende uyende, like we need. Wenza irabha like until ibe ngikhudlwana-ke, ngakhona ngatendela because bengisethe imali yokuyithenga naleto tikhathi. Then-ke waqhubeka nje bangisupporta and okay, sa ngaqhubeka ngadweba, ngaphosta, abantu bacala, but-ke ema-commission bengisengikawatholi ukuthi abantu bangangicaza ngiwadweba because like bengingancedi inkinga ngaloko kangako because i-focus yami beyisekuthenini so like i-focus yami ukuthi ngifuna kufana kulo naye. Msebenzi wakho. Kodwa nje ngami lakutheni ngifuna kufana nabani, ngifuna kufika naleyo and lebe kwenteka ukuthi bengifuna ukuthi ngifuna kufana nabani, nabo bayakhula ngale the same time, sho ukuthi ngibaze nabo bayakhula, but Kulukhuni lokufika kulesigaba Because labakiso. So but I never gave up, even though benginethi up I feel like ngithwa ngentani, why ngibona, but I said I'll keep pushing because it's not about, angikhohlwanga ukuthi ngente commitment and it's about myself ukuthi maybe one day tangisita, but just the passion ngathi kanjalo yangisita kakhulu, ngaqhubeka ngakwenza like up until today still ngiya. Igama lami nguMcebo Shongwe eMantabeni. Thabo Shongwe ngumntwana wabhuti wami uthi anti kimi. Ngimade kakhulu, uqale kancane, waqala wadweba thina nje. Wasibeka emabonzeni but abesadweba na-exercise. Saqala kumangala-ke nathi, sabona from there. But nyalo sangumdwebi lomkhulu. Bengamkhuthaza-ke koShemthabo ukuthi akaqhubeke adwebe cause kutamsita aye embili kakhulu. Kona uqale kanzima but nyalo sengiyabona level lakiyo seyingcono. Nathi sesiyabona na-material uyayithola nala akudwebile sesiyakubona ukuthi cha, sekungiko kahle. Esiveni nakubabukela lengingabacela kiko bamsite kule material yokudweba kakhulu cause vele uhlakhala ngayo, ayithenga kancane kancane, nangabe umuntu amnika isithombe wabe usuyambhadala, naloko lambhadale kona-ke nkosi yami, bese uyagijima uthenga kancane kancane. Nangathola nje i-support yokuthi athi umuntu naku Thabo, mina ngakuthengela i-material, kungaba kuhle kakhulu. Ezisachubeka ukwenda sebakile yini bantu bakuthintisa bathi, "Yade Thabo, siyawubona umsebenzi wakho lapha, awungidraw ngiphume nje ngoba nginjalo"? Sekwenteke manje. Okay, ngathi for the past maybe angisena 4 years. Kwathi umnyaka wesibili, okay, sabuyela esikolweni. Yes, but senosi okay, I will draw people mahala, ngingenandzaba nemali. Kanti ndakudweba nje ngikuphe, but yeah, ngikudwebe ngikuphe isithombe ngingenandzaba nemali. Then ke sabuyela esikolweni, nakho lathi khona le COVID seyicishe inciphile and ngathi nangitshengisa abothishela bami be-design lemisebenzi yami, like they were amazed, bajabula kakhulu. Like they were the first people abaqala ukungisupporta ke, bathi konke sitakubhadala into kanjalo, and I was like, 'cause we were Mr. O thishela wami design, yeah, lo ngisupporte kakhulu, ngiyabonga. So he will like wangibita wathi, athi, "Thabo, you can make a lot of money kule nto le. Don't just do it because I know you love it, but you can make a living out of it because it's your talent and uyakuthanda." Wathi, "Okay, ndakusupporta mina kwanyana to prove you." Then ngadweba, ngamdweba, then kwaba kahle, nabanye othishela bathanda ke, bacela ngibadwebe, vele ngabadweba, kwaba ngcono ke leso sikhathi. Ngakhona naye-ke bekaphosta kakhulu, angiphosta umsebenzi wami ka-Facebook, nabanye bothishela bashela nasesikolweni, ngingabatshengisa, like nje ngajabula because I felt like, wow, yeah, kwaba ngcono. Then ngaqala-ke ngathenga i-material, ngathenga i-material, even though nayo le material eyi ayitholakali inkumbi yayo la kaNgwane, but yabo le mindset wathi uthi ikhona, but senothi cishe sazini vele ngihambe cishe kusona ngifuna i-art material. Yes, but then wesithatha ikhona, but senothi i-limited. Fisileni kubafundzisa labanye, asithi nje kunemdala uyabona unemfana uhlala mbona mana azama kwenta ama-dots lapha ahlanganise, ufisileni kubafundzisa? Ngifise kakhulu because ngangibuka lama challenges lengibuya kiwo, I feel like kuze lo munye angahambi through wona ngingamsita because nami like ngingaba lula for kiwo because nami I've been through a lot, but if I can help someone ngingacishe kube lula, cishe lesikhathi sibe esifisha kibo if bafuna, because kuya ngathi bayafuna yini bona, but nje ngiyafisa ukusita lo munye lofunayo ukudweba because Okay, mina ngiyabona ababukeli bafisile ukukusupporta Thabo, but akuthola kuphi, bakuthole kanjani? Okay, ngiyatholakala ka-Facebook Thabo Thibo Show, naka-Instagram Thabo Thibos Arts, na necingo nge-786326 763 2662, noma kungishayele Swazi Mobile 7946 0626, ngilapho ngitholakala khona. Sikhathi-ke ngiso manje sisihlupha-ke, otherwise thina besitawuchubeka sikulethele bosonkondlo, sikulethele nalabo labenta yona imisebenzi yetandla, but-ke sikhathi sivele sathi no, not today. Kepha-ke sitawuphinde sibonane mbukele evikini elitako. Wena nje chubeka udrowe lapha, nangabe bosodrowile isekli yakho, chubeka ufayite indingilizi khwalo kutawuphuma, utawumangala, utawusho ukuthi ah, nawe mina artist. Yabona wena sonkondlo, kucala urecite lapha uthi mine ngahamba ngabukela tagceke ehlangene, tagceke kuyi-poetry le mvumane, le stanza lesiyi-one nje daba blind utofugcina ifana nami songsonkondlo yelidvumi. Yabona mos, sitabona-ke mbukele evikini lelidayo ngaso sikhathi esifanako. Goodbye and God bless.